Halo teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya Ahmad Harisman, di mana channel ini membahas tentang tips kesehatan dan tutorial. Ya teman-teman, di video kali ini saya mau berbagi tips kesehatan ke teman-teman semua, yaitu cara mengobati batuk dan pilek menggunakan bawang merah. Gimana cara bikin obat batuk dan pilek menggunakan bawang merah? Ikutin aja video ini sampai selesai. Ya teman-teman, kita langsung aja. Gimana cara bikin obat batuk dan pilek dari bawang merah? Pertama, saya perkenalkan dulu bahan-bahannya dan alat-alatnya. Pertama, teman-teman siapkan 2 siung bawang merah. Selanjutnya yaitu 1 buah lemon dan air panas. Alat-alatnya teman-teman cukup menggunakan parutan. Kita langsung aja bikinnya gimana. Kita singkirin dulu. Pertama teman-teman parut bawang merahnya seperti ini. Dan satu lagi sama diparut juga. Kalau sudah diparut bawang merahnya, hasil parutan bawang merah kita ambil, kita masukkan ke dalam mangkok. Kalau sudah dimasukkan ke dalam mangkok, selanjutnya kita masukin air panas sekitar 2 sendok. Kalau sudah dimasukin air panasnya, selanjutnya buah lemonnya kita ambil airnya teman-teman ya, seperti ini. Kita iris dulu buah lemonnya seperti ini. Kalau sudah diiris seperti ini, tinggal kita masukkan air lemonnya ke dalam mangkok yang berisi parutan bawang merah. Kalau sekiranya udah dimasukin semua air lemonnya ke dalam mangkok, kita aduk-aduk. Kalau sudah diaduk seperti ini ya teman-teman, baru obat batuk dan pilek dari bawang merahnya diminum sampai habis ya. Gitu aja teman-teman ya, video tips kesehatan dari saya untuk mengobati batuk dan pilek menggunakan bawang merah. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.